Borok ki Kashmiri ni. Tripura ni itihas o tabuk bo puila laibuma kanai je aswk kwbang Tiprasa rok thangwi Delhi o hachalma 3000 kilometer hachalo thangwi chini dophani bagwi khorang tisanani bagwi thangnani bagwi jotono tiyar. Tini 7ta tangmani jorani simi chini oroni departure time train 1500 ni sai kwbang lukurok Tiprasa dopha tei Greater Tipraland chobani bagwi thangnani bagwi jotoni sai Delhi o dhorna kotor, choba kotor, nirok Khumulwng hai, nini Omorpur hai amchai o phano 1500 jona hinkhe belai khorang kotor wngwi. Tini aswk hachalma o thangwi se chwng 1500 jona Tripura ni simi no, Tripura ni je Tiprasa rok Delhi tongnai, nini gana gini Noida tongnai, nini Haryana tongnai, Punjab tongnai, Shimla tongnai, nini Dehradun tongnai, borok bo phainai. Hinkhe tei bo bangwi thangnai. Hinkhe chini Tiprasa rokni movement je choba khaimani omo ni kotor, je bubagrani netritwe chwng tabuk Greater Tipraland, Tipraland ni choba khainani bagwi tiyar khlaikha. Tamni hinkhe chini choba chwng tabuk jora paiya sani chwng choba khainani nangnai thansa khlaiwi. Chwng o jorano sothik somoyo sothik bebohar khaiwi choba khainai hinkhe thinango chwng choba khaiphano kunu labh kwrwi. Ani bagwi tabukno jara kami amchaio tongnai takhuk bukhuk rok bo haino phaibaidi. Phainai salo chini o Greater Tipraland, Tipraland ni je thansa ni choba o nirok bo phaibaidi. Omono jora kaham, jora laikha hinkhe chwng ulo choba khainani sujuk sano maya wngnai. Delhi ni bo jaga o thangnai choba khlainai sir? Delhi ni thangwi thumani hinkhe Ambedkar Bhavan no thwinai, aro jaga thujaknai rok arrange khaijak, tongjaknai, chajaknai, everything ready. Hinkhe boni pore Jantar Mantar o phaiwi, aro tongmani simi rally khaiwi phainai, rally khaiwi phaiwi Jantar Mantar o kaisa soba khainai tei khorang tisanai. Boni yagulo chwng chini bubagrani netritwe jodi se Prime Minister, chini Home Minister chwngno appointment rok kha hinkhe bubagra already ni fix khalai tongo, salai tongo. Hinkhe chwng borok bai malaiwi chini khorangno tisanai. Chini memorandum swijak bo Kokborok tongnai, English tongnai, Hindi tongnai. Nirok jotono manai, oro thangnai tei joto public no o je chini memorandum swijak bo manai, je bubagrani netritwe chwng twma sai tongo. Obo clearly Kokborok bai swijak tongnai, Hindi bai swijak tongnai, English bai swijak tongnai. Emne sir, memorandum mane sir, mane minister bahai mane amono mane accept khlaina. Chini o choba. Borok accept khaithung, khayathung bo to borokni bepar. Khainai khaya borokni bepar. Twma hinkhe chwng chini khorang, chwng aro jaga sogwinai. Deshoni Pradhan Mantri, nini Swarashtra Mantri mane hani buma bupha. Borok chini bwsano, hani bwsano jodi se khorang khwnaya hinkhe swbano khorang khwnanai ba. Hani bagwi se chwng ba thangnai, chini khorang, chini khorangno chwng khwna rwani bagwi se chwng aro thangnai. Jate chini osubida, chwng machaya mano yang tongo, chini odhikar maya wngwi tongo, chini everything chwng kwmagwi tongo, chini tongnani chani porjonto nirok tabuk nuk khwna. Bwswk kese mani jagao chwng ma tongo, chini ha o tongwi twi phano. Hingke chwng hani bagwino chini khorangno chwng aro jaga sogwinani nangnai. Eto din chwng tabuk chini khorang tisai tongmani, a jaga sogwi ya phano wngwi tongna ba khwnajak ya phano wngwi tongna. Kintu chwng aswk kwbang khe thangwi khorang tisa kha mane Bharat ni borok emon ki baire ni neta rok porjonto chini khorang no khwnanani baddo, bubagra ni khorang no khwnanani baddo. Hani bang chwng joto thansa khlaiwi a jaga khorang tisalainai.